Құрметті билік, ол ауруды жасырғанмен одан ештеңе жазылып кетпейді, керісінше асқынады. Сайлау заңсыз өтті, бір ауыз пікір білдірген үшін азаматтарды біз ойлаймыз, бұл барып тұрған бассыздық. Ел алдында жүрген Ринат Зайытов, Еркін Рақышев ағаларымыздың қолдау білдіріп, босатылуын талап етіп келіп отырмыз. Бұл жерде ешкім шығып ешіне қиратайын деп отырған жоқ. Біз жарты сағатта 150 адам болдық. Бір сағатта біз 500 боламыз, 2 сағатта 1000 боламыз, 3 сағатта біз 10000 боламыз. Бәріміз қырып таласыңдар ма осылай? Біз ешкім ешқайда қайтпайды, жігіттер. Алдымызға біз ешқандай рудың дарылап жүрмейміз. Тура осы жерге алып беруін талап етеміз. Ринатты Еркін Рақышев бүгін өзінің пікірін білдірген, қолдау білдірген, санына жете алмай отырмыз. Оның арасында біраз журналистер де бар. Қайсысын қай руды апарып қолдарына қайыр тыққан білмей отырмыз. Ордамызға алып келсін. Ешкімге қайда қайтпайды. Просто жағдайды ушықтырмаңдар, жігіттер. Билікке қаратып айтамыз, органдарға қаратып. Біз осылай қазір таңатқанша тұрамыз. 10000 боламыз, сонда қайтесіңдер.